Tur órgano, hende gusta kome kabes ku igra. Un ratu bo kome kos sin ta problema, pero ta bai pa ku ta tur siman, tres bes pa siman bo tin ku kome esaki. I tambe pannan ku ta ku tin yeast. Si bo tin problema ku urinezuur bo tin ku bai over na eliminá e produktonan aki. Anto Den e momento ku bo tin un atake di mes dòkter por duna bo remedi pa bah'é, pero ta bai mas pa nos wak pa nos kontrolá esaki pa e no subi pa evitá ku bo ta haña e konsekuensianan di dje i tambe e diagnose jicht. Ok, dòkter di forma ku nos yega na final tambe di e programa Tribuna Popular ta next. Agradeci dokter pa e contesta cantidad di preguntanan. Se me keda dos tres pregunta y cu. Wow, nos haci nos best hoy si. Sí, hopi pregunta keda contesta. Casi tur hende nan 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 contesta. E semper ta bisa nan manda bo pregunta trempan. Bo haci bo pregunta trempan di mes bo ta den. Bo mande awor aki un pregunta drenta por ehempel tres minuut pasa di nuebe. En ta bay. Otro drenta dos minuut pasa di nuebe en ta bay. Ke men di otro drenta net nuebe or tampoco en ta bay. Un minuut pa nuebe. Esun un minuut pa nuebe aña net net nos a mira cu nos agradeci dokter pa e contesta pero. Asina, fui trempan, tienda manda cuminsa manda fui seis or, shete ora na lanta. E cas aki. Danki, dokter. Di semper, di curason nos ta haci esaki, anto un feliz weekend. Te otro siman cu Dios ke. Masha danki. Esey pues ta Dòkter Merlin Moses, bo por a scucha den e programa aki. Nos ta cuminsa cu Tribuna Popular na caminda aki tambe pa loke ta e programa Tribuna. Con cos ta bay ta awe? Tribuna Popular, next. Na kontinuashon, Tribuna Popular, patrosiná pa APFO, Landsloterij, E-Zone, Mosafil Business Center i Flow Curaçao. Fanátikonan di beisbòl, t'esaki ta eksperensia e temporada binti 24 di Major League Baseball bo ta bib'é Riba Flow! Mira nos muchanan hunga bala den Major League Baseball sintá den komodidat di bo kas. Pidi bo pakete eksklusivo di Major League Baseball riba Flow i disfrutá di kada hugada. Registrá awe mes via WhatsApp 521 20 82 òf bishitá e tienda di Flow na Saliña. E pakete ta kosta 105 florin den un pago. Òf dos pago di 65 florin. Major League Baseball bo ta mir'é mas dushi riba Flow! Atras! Atras! Ayo! Awor mi ta espanta e pasaheronan un rato. Bo bini riba Air Briachi buelo BR sero kuater binti kuater. Tuma bo asiento y mara bo fari seguridad. Pronóstiko di wer lo bai tin mal tempu y hopi turbulensia. Turbulensia kiko sua? Nami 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 nami. Akinan ku Captain Dongo no wòri meskla mi pasobra mi no sa mes ke ta papia. Úniko kos ku ta bai tin riba Briachi Airlines ta bo chèns pa gana e mihó buelo di bo bida. Un miyon florin! Sorteo ta tuma lugá kuater di yüli binti 24. Un miyon florin! Ami ta den! E e, ya kaba mi paketenan yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ke mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bastele pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Bo ta buscando un acomodacion ideal y central pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfecto. Mosafil Business Center ta un centro comercial den un edificio monumental cu funcionalidadnan moderno den curason di otro banda. Mosafil Business Center ta accesibel pa tur hende, hasta pa personanan den rolstoel. Tin lugar amplio pa staciona auto. Mosafil Business Center ta bon ekipa cu camaranan di seguridad y sistema di alarma. Nos ta ofrece bo espacionan na prijs cumbiniente, incluyendo awa, coriente, internet, te cu koffie pa abo y bo clientenan. Tambe tin posibilidad pa haci uso di nos oficinanan di forma part-time. Pa mas informacion, yama of app nos na 527 6672 of via di Facebook of Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista. di bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Awor mi ta spanta e pasaheronan un rato. Bo bini riba Air Briachi buelo BR 04 24. Tuma bo asiento y mara bo hala di seguridad. Pronostico di weer lo bay tin mal tempo y hopi turbulencia. Turbulencia kiko sua? Nami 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 nami. Akinan ku Captain Dongo no wòri mes krami pasobra mi no sa mes ke ta papia. Úniko kos ku ta bai tin riba Briachi Airlines ta bo chèns pa gana e mihó buelo di bo bida, un miyon florin! Sorteo ta tuma lugá kuater di yüli binti 24. Un miyon florin! Ami ta den! E e, ya caba mi paketenan a yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bestel e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Simplemente no tin riba e oferta di Flow ora bo combina bo internet di cas cu bo Hybrid Mobile Plan. Bundle bo internet di cas cu bo Hybrid Plan y spaar 25% riba bo mobile plan. Plus haña un telefon Samsung gratis! Cu Flow bo ta sali gana ora bo bundle. Bishita nos den store of online na discoverflow.co anto registra pa bo combinacion sin igual awe mes. Samsung device disponibel tanten tin na stock. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugar amplio pa stashoná auto. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na prijs kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Aunque se levanten mil gigantes contra mí, no temeré. El enemigo no podrá tocar mi fe. Porque Dios me ha cambiado el nombre y me hizo su hija. Oh, oh. Y hoy soy cabeza y no cola. Y ahora vivo de gloria en gloria. Hoy me apodero de lo que a mí me pertenece. Lo que me has quitado me lo devolverás con creces. Porque Dios me hizo su hija. Y con los hijos de Dios nadie se mete. Hoy me apodero de lo que a mí me pertenece. Lo que me has quitado me lo devolverás con creces. Es que Dios me hizo su hija. Y con los hijos de Dios nadie se mete. Nos t'ei, nos t'ei, Tribuna Popular. Bibu, manera bo acostumbrá. Full house awe, awe programa yen yen atrobe. Dos yu di Kòrsou, mucha yòn, hasiendo estrago aya afó na Hulanda. Nos bai kombersá ku nan un mèki. Despues mas ki ratu Wendell Mercelina, parlamentario pa Partido Nashonal den Staten. Nan a kuminsá ku Alison, nan tin Bon dia, bon dia Etienne, Rachel, nos técnico tambe Angelo. Bon dia. Awe ta djasabra. Ta dia kuantu e yu? 29 kaba. Mañana ta dia 30. Tin un, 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 komo sa? Un homenahe na la gran dama de la canción. Mafalda. Na, na, Mafalda Miguel. Djaluna Nos tin e fecha manera mi amiga Chinglin Natania ta yam'el, dia di emansipashon, ku ta masha importante pa nos tei tambe pa nos sa e konviví ku nos di emansipashon. I djamars ta ser'é ku bronche di oro ku ta e presentashon di nos dia di bandera. E dia nos ta haña cosa tambe, no? Condecoracion di E Cruz di Merito. no? Pero por olvidá promé si dia 30, benti mayo, pero dia 30. Ah, porque ben e e e exposición nan, okay. Okay. I nan bai riba campus den Molenplein bai pue Brionplein. Okay. Dus tin hopi kos di hasi den e fin di semana aki i di mes personal mas grandi den mi koitian aki tin futbol. Dus no tin motibu pa bai kaya, tin futbol pa keda kas. Keda kas. Segurando do. Te ta mars. Te ta mars. Brasil Colombia, Brasil, Brasil Colombia. Si, choque, te mars. Si, si, Brasil no ayera tambe. Colombia tambe. Colombia tambe ayera. Abulta. Si, mi paisano nan. Mi ke bin tur hende sali. Tur hende sali for Riacho ayera. Bai Merca, bai wak wega di Colombia. Nos ta Etienne. Rochelle. Mor mor Etienne, oyentenan Alison Angelo. Bon contento djasabra no? Nos nos ta atrobe. Hija de Dios. Sigur sigur. Anto manera manera ke ta bisa ke yunan di Dios bo ningun mete. Dus bo ta abo e siman aki mi ke men despues ku bo a papia bo kos mi mi di laga mi laga mi splika oyentenan el a papia su kos siman pasa e di nos no ta duna komentario mas. Mi ku Alison a keda sintá ta wak otro manera, ok, nos no por papia mas anto. E di, no, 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 pa mi mes no papia, pero um, ya, mas aki ratu, mas ku klaro, um, ya. Bo, a, a, abo ta sinti ku bo tin reakshoná? Ami ta reakshoná, man. Ok. Um, ya. E kanshon ta te pas pa mi tambe. Ya, amigo Alison di, um, nos ta wak e desaroyonan, wak si ta nesesario uh, reakshoná. Ke men mas aki rato bo ta haña nos reakshon tambe. Di mi parti e kos di mas kontentu ku por pasa ku un tata ta ku su yu ta hasi aña mas di bida huntu kuné. Den e kaso ku mi yu muhé Tiara Denise Maria Rosario a kumpli aña awe, e ta e felisitashon naturalmente di su mama Liliana Meulens, di su ruman homber Jayden, di su wela Mildred, di su tanta Mina, Ramon, Dennis, Tanti, naturalmente di su Argil. Nan ta manda felicita Tiara, tur cos bon, naturalmente di tur su famia Meulens, Rosario y su Prins, tur ta manda felicita bo. Tiara, tur cos bon, hopi aña mas bida dushi. Papa stima bo hopi. Van hier tot de hemel. Van hier tot de hemel. Van hier tot de hemel. Osea normal lo mi a discuti y trece mi punto dilanti pa loke cu ta e eleccion di APFO, pero mi ta toch reservele pasobra mi a comprende cu tin un disputa pa loke cu ta Sint Maarten, anto esey posiblemente lo por cambia pantaya, dus mi ta prefera di wak cada loke cada partido consigue. Pero nos comprende bon si loke si bo bisa ta como que cambia pantaya. Dus e resultado di Sint Maarten tin influencia riba e resultado di Kòrsou. Por bin cinco voto mas pa Marlon, cinco voto mas pa Shinesa, cinco voto mas pa George. E por cambia cu nan ta un tiki mas voto extra. Pero no cu ta influencia e resultado final. Mi no ta kere. Dios sorry, mi ta mira. Sí, pero no ta cuanto gente bay vota. Ok, ta conocí, ta conocí cu un tercera parte bay vota, pero si bo coge un tercera parte, bo pone cualke un di e di dos candidatonan, nan ta yega ele. Pero ta klongelog sí, ta klongelog. Pero aun si itian mi tin un problema ku e elekshon. Dikon mi tin problema ku e elekshon? No ken a gana òf algu, resultado òf algu asina. E manera ku nan E manera ku e esun enkargá ku e elekshonnan por a yega na e konklushon ku no ta bai tuma un desishon awenochi. Esei si ta un kos absurdo. Awor bo tabata sa for di den dia E problema na Sint Maarten. E problema ku ta ku e neermobiel riba e oproepingskaart tin un tin un un indikashon unda e urna ta bai ta. Anto a resulta despues ku e urna ku kaminda di vota tabata otro urna. Mi ke solushoné for den dia no. Si toch. Solushoné for den dia. Bo ta tin fecha tormenta ku elekshon a kuminsá bo tabata sa esei. Ami por ta tambe tur bes, tambe tur bes. Es un delegado momento ta ta na Sint Maarten. Pero ainda, kiko nan hasi anto? Dormi kasi playa. Ke la hasi? Dormi, No, no, keiru. no, no, no. Mi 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 ta ta afo mes ta buska pa tin un kos pa papia riba nan. Of ta ta fama nan gusta of ta den publisidat nan ke ta. Ami no sa kiko mas. Pasobra mi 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 por magina mi ku un hende Ku su tarea ta enkargá ku elekshon pa organis'é, but awor ku bo a pió bo por pensa pasobra mi tabata sa ku tin un delegashon, ta tin un delegasi i nan nan si mara nan. Delegado no delegado. Un delegado pa bo koordiná, pa bo koordiná, pardon, ta dos apenas un urna tin, un otro ta mobil. Si. No, dos, dos urna mas. Pero, Tres nan ta. Dus laatste dje su mobil? Si, dos urna mas. Met dos urna. Bo no por koordiná dos urna. No, mi ke mendo. Kiko por hasi anto? Ke kantidat di hende ku mester a bin vota? Mi ke mendo no ta multitut ku bo mester a. Awor, Drigi, mi ke nan komprendé no. Un ta koe kens ami ta papia di mi sa ki ta elekshon, pasobra mi bai pa partisipá na elekshonnan. Mi tabata enkargá ku tur shen un ura na Kòrsou. Ami ta koordinador di tur shen uno ku tin na Kòrsou, mi tabata enkargá kuné. Mi so! De, komo bo ta enkargá dam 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 bai bin. Anto drai 100%. Pasobra mi no reclamo. Pero awor cu mi dos urna. Mi pregunta den mi pregunta den ter asunto aki ta, dikon ta dedica tanto atencion na un eleccion di un sindicato APO? Kiko tin di gana shonai? Si, tin kiko tin tras? Esei ta mi esei ta mi pregunta ku ami por keda kla ku nan, mas si ta studia tur banda. Mi e koito mes ku FFK a misa. Koremente kampaña fuerte, ta ki tin, kiko tin? Anto esei ta e kos ku mi ke sa. Ami ta ami ta keda bisa de vrijstelling ku bo ta haña. Si, bo bo ta bai trabou, bo tin bo ta bai trabou mas. Bo bo yega sierto edatnan aki, bo ta konta presis, te na ku edat di penshun, bo no di bai mas. Hol. Pero ya, ban wak si algo ta kambia. George ba kaba ku penshun, pa George no ta konta. Pa George no ta konta. Ya, pero, pero, pero promé ku nos, promé ku nos hasi e paso, pues nos tin par di, par di hóben aki den sintá. Nos ta, nos ta tòg para ketu kinan e Health Happy Hour awe djasabra 29 di yüni ta dia di e Health Happy Hour aya na Terra Force Health and Wellness Center na Mahaiweg 30 A. Djis patras di kaminda antes tabata De Tropen ei. Bo ta bo ta drenta enanan di dies or di mainta pa kuater or di atardi. Henter dia pues praktikamente di dies or pa diesdos or bo por chèk suku, preshon i tambe bo ardunan. Dies or diesun or pa un or ta bai tin e charla titulá Kon pa aktivá, regenerá i rehubenesé. Durante e charla aki lo bo haña informashon di Ultimate Nitric Oxide, Binder Plus, Dandelion, Glucomedix, Methyl Complete, i nan benefisionan pa bo salud manera entre otro energia sostenibel, mas forsa i resistensha, mihó sirkulashon, bista, kutis, metabolismo, mente, nervio, pulmon. Anyway, demasiado pa menshoná. Entre dies or pa kuater or pues bo por haña un konsulta personal kòrtiku pa hasi bo pregunta di salú. Bo por hasi bo kompra tambe, haña dòbel firma riba bo karchi di loyalidat i haña bo deskuento instantáneo òf e posibilidat di haña un skèn kòrtiku grátis. Manera ta kustumber, ta bai tin refresko saludabel i tambe famoso sòpi di pampuna. Nos ta warda bo pues aya na Terraforce Health and Wellness Center na Mahaiweg 30 A, serka Arly Boom. Bo konsehero di salú. E awe tambe tin e. E pasa e na wak e comedia di un wak ku no bo tin ka bo plaka. Sí, awenochi, no? Awenochi tine tambe na Luna Blou, nuebe ora. Ke men di si bo pa interesa bai bai Luna Blou buska bo kachi, tin diferente. E comedia ki ta great, bo ta basila, bo ta hari bon, bai wak ke pasa. Sí. Sí. Awa ke bo plaka. Bai wak ku ta Juni tin ku su plaka. Juni Rosalía tin ku su plaka. Juni a saka awe bendita benta di bende nai no. Mi sa Mi por chuese. Hombre. No, vale la pena, bo ta sinta basila riba nan, bo ta basila great riba nan. Um, den tere asunto aki. O sea, e ta, e te, e ta, e tin un refleho riba cierto propaganda nan bo ta tene na radio, etcetera, etcetera, pai, consulta, pai, mm -hmm, mm -hmm. Ta saka bo spiritu fei bo, etcetera, etcetera. Mambo. De, de direccion e ta bai. Radio eso no, no me no. Den direkshon ei ta bai. Tiene propaganda? Propaganda? Sí, ta tiene propaganda, sí. Ah, no verdad que te. Sí. Pero en todo caso, um, sí, na, na por Ta tin uh, diferente di eh, eh, asuntonan ei. Pa loke ta tipo di, di cosnan que menti. Wala pena me wak Madame Padam, mi sa kon yama Juni na aki den e e ambiente aki. Great. Awenochi nuebe ora ta, porta ta habri for mitad di nuebe. Buska bo kachi. Angel Petronella, masha danki. Gai ki semper yuda nos pa nos haña nos nos Tribuna Popular riba YouTube ku riba Facebook. Angel Petronilla. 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 Semper, semper yuda nos. Campeón. Sí. Kon se gai? No sé ken. La si hay sin no sé. Yo mi por eso. Mi amiga sí, mi brother. Hombre. Always go. Pero mi amiga tiene otra relación también con um, di radio, di comunicación. Um, si bosan sa, ja web si último, mi tabata den programa, ma entrevista um, e director, ex director di, di, di Banco Central, José Chos Romero. Bo comprende di Angel ta masha hopi leccion ta tin di kennan cu keda cu gana di scucha mas informacion tocante Banco Central y tocante e cambio di moneda cu ta den expectativa pa cambia 31 di maart si no me equivoco di cu ta bini otro aña cu Dios ke ta cuminsa cu e cambio di e moneda. Dus e florin cu nos tin awoki ta bay over na un florin caribense. Mi ta den expectativa Kiko nos ta spera di dje pasobra esei tambe lo no bai sin tin su bemolnan. Esei mi ta antisipá kaba e kantidat di plaka ku tin den sirkulashon fuera di e sirkuito. Esei mi tin preokupá ku kon esei ta bai tuma lugá. Shurdien Narcisio y Justin Tirol, dos hoben hunto cu nos awe den studio. Bon bini, Justin. Danki pa tin nos den bosan programa. Shurdien. Yes. Bon, bon Thanks bini. for having us. Um, mi llama Shurdien, pero uh, hopi hende conoce mi como Dencho. Dencho. Dencho ta mi roepnaam. Ah, Dencho ok. Narciso, sí. Bosan ta biba na Hulanda? Bosan tin un proyecto? Kiko bosan conta e oyentenan? Ki bosan ta haciendo? Justin? Sí, en principio nos ta dos trainer di Feyenoord na Hulanda. Bolé repetí, bolé repetí. Nos ta dos trainer di Kòrsou di Feyenoord na Hulanda. Bueno, ta bueno a gana un primer bia. E no a sali campeón tampoco. A mi ta Ajax, sí. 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 Trainer di Eh, ta bon Feyenoord. bosan aki, no? Ah, aki ta mal. Trainer di Feyenoord. Dos yu di Kòrsou. Sa tende? Anto bo sa mester wak e hobennan aki. Apenas Pichon, pichon. leche ta basha hende bende loco. Sí, sigui conta bo, Justin. Sí, dus in principe nos tin basta eigenlijk den zomer door ku futbol ta stop. Um, nos ta bai afó, bai duna kamp. Aña pasá nos a bai Canada, uh, tin bia nos ta bai Litouwen, dus di repente diferente pais. Uiteindelijk nos semper a bisa nos ke hasi algo bek pa Kòrsou. Anto, ya, komo ku awor nos ta den e mogelijkheid ku nos ta traha na un Organisashon manera Feyenoord, nos a eigenlijk wak si nos por bin duna e kamp mes na Kòrsou, komo ku ya, si nos por bai Canada, dikon Kòrsou no? Anto, kon ku bai bin na Kòrsou nos sa kuantu talento tin, ta úniko e oportunidat mester ta ei pa nan por lusi. Anto uiteindelijk awor ku nos ta den e posishon ei, nos kier a brinda e oportunidat ei vooral na Kòrsou i e hóbennan. E kamp e kamp aki ta pa tur òf e e e den e kaso aki e ta un kamp mes òf boso a hasi el den sekshonnan di training, klínika, kon e parti ta bai? E ta un kamp eigenlijk, dus nos lo kuminsá djaluna te ku djabièrnè. Tur dia lo tin dos training di un ora i mei. Anto eigenlijk e kamp ta pa te ujes shete te ku ujes ocho. E hungadó di mas bieu ta eigenlijk. Anto tijdens e kamp zeg maar nos komo tres coach di Feyenoord lo duna nan zeg maar tur e technische vaardigheden, tactische vaardigheden ku nos lo duna e muchanan na Hulanda tambe sa maar dus e mesun trainingnan ku nos a duna na Hulanda nos lo bin bin duna nan na Kòrsou tambe. En eigenlijk nos doelstelling ta pasobra nos sa kuantu talento tin na Kòrsou anto ki e potensial ta na Kòrsou nos ke eigenlijk habri porta pa e talentonan eigenlijk pa nan mira van hey mi tin ku traha na punt A, B en C pa nan tambe kom kom uiteindelijk zeg maar tot hun volle potentie. Ja. E ta habrí pa tur komo ta bisa hungadó di futbòl Bo bo nan pone así, bo mester ta den un team pa bo partisipá òf e ta algu ku muchanan ku ta hunga bala kanti kaya òf kanti kas, bo sa kon riba riba pida vèlt nei ku ta pensa wak ya lo mi ke wak si pa ken esaki ta? Sí, no, en prinsipio tur hende souiso ta wèlkom paso ya tale si bo tin talento mak no uit si bo ta hunga riba kaya òf bo ta hunga den team. Dus tur hende ta wèlkom anto eigenlijk Basta, so, siña lo bo siña sowieso. Pero nan mester ta den e categoria di edad di U U shete. U shete pa U diesocho. Ja. Ok. Anto um, e ta manera partí den, den categoria ke men unda nan por haya informacion di ki ora e ora nan mester tei of kon, kon ta inscribí, kon ta. Unda. Aha. Nos eigenlijk tres trainer di Feyenoord ku a bin for Hulanda, anto Justin ta verantwoordelijk p'e muchanan di U shete te ku U dies, ami ta verantwoordelijk pa e muchanan di U diesun te ku U dieskuater, anto trainer Samuel ku tambe te kaba na Kòrsou ta verantwoordelijk di muchanan di U diesinku te ku U diesocho. Eigenlijk e inschrijving ta a sera kaba, pasobra nos a yega e máksimo kandidat di 150 hungadó, pero nos komo Feyenoord sema tambe ta pasa e clubnan na Kòrsou sema wak ku nan ta train ainda pa nos kis sinku hungadó ku no a inskribí ainda ku tin talento pa invitá nan tambe na e kamp. Awenochi tambe nos lo bai e wega di e final segun mi di U 21 di FFK. Un debe kontra ken? Un debe? Un debe, kòrda ta un debe tonga den nashonal ta bai final trobe. Pueblo di Bandabou subi bien ariba, un deba. Un debe kontra Subt na stadion di Subt. Subt gana kaba? Pero pero bo sa si ku ta di tres bia sigui, di tres bia sigui nan ta bai final kampeon di U 20. Desde weke tambe nos ta bai wak sama i wak ku tin talento sama ku nos ta bisa van hey nan lo fit eigenlijk tambe den e teamnan di Feyenoord pa nos invita nan tambe n'e kamp sama pasobra eigenlijk nos doelstelling ta pa mira tur talento ku tin riba e isla pa nos haya nan n'e kamp pa duna nan un boost eigenlijk i laga nan sa sama ku van hey bo tin ku ta riba A B C hina pa make e next step uiteindelijk na Hulanda of na Europa. Oh Dancho, un hende lo bisa what's in for me? Kiko tin aden pa mi? Ma bai kamp, ma kaba, kiko and then what? Anto kiko? Sowieso tur hungador lo haña un uniform di Feyenoord, nan lo haña zeg maar un segun mi un pen ku un vaantje tambe i plus nos komo trainernan di Feyenoord echt lo duna nan trainingnan ku Nos ta duna tur dia eigenlijk na Feyenoord tambe. Dus e trainingnan, de technische vaardigheden i e intensiteit dje trainingnan ta mi ta kere un tiki mas haltu sa ku nan ta gewend aki na Kòrsou. I plus nan tin chèns tambe pa pa wòrdu skohé pa bai pa bin Hulanda ku nos pasobra e mihó hungadó dje kamp minimal één maximal twee nos lo duna nan un chèns tambe pa bin stage Hulanda i e stage ta konsistí sema ku nos lo kubri ku Feyenoord lo kubri eigenlijk nan buelo nan estadia i plus nan lo train tres be pa siman anto un wega tambe ante nan eigenlijk e hoge baas eigenlijk di Feyenoord tambe lo bin wak e i wak sa ke por keda eigenlijk den e team di Feyenoord i asina eigenlijk nos ke contribui tambe zeg maar pa wak ku nos lo pa ku nos lo por ta e brug di Kòrsou pa. Hulanda eigenlijk en in dit geval eigenlijk Feyenoord. Konta mi over di bosan mes. Ki bosan background ta? Si, kon a yega den. Si, pa bosan pa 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 duna kurashi na e muchanan hoben yu kaso ku nan tambe por yega meskos ku bosan. Djos ta nan kuminsá ku bo. Bueno, ami en prinsipio m'a biba te ku mi diesshete aña na Kòrsou, despues m'a bai Merka, m'a studia na Tampa i despues m'a bai Hulanda ku mi tin ongeveer awoki kuater aña na Hulanda, dus mi no ta largu na Hulanda. Esaki ta bira mi di tres seizoen na Feyenoord. Anto en prinsipio eigenlijk bai gewoon pa loke bo ke. Mi tambe ora mi ta na Kòrsou hopi hende a bisa mi van bo sigur bo ke hasi koi, futbòl ta moeilijk, un tin sèn, un tin dit. Dus mil i un reden dikon pero ami ta sa pakiko m'a bai, anto uiteindelijk m'a logra. Uiteindelijk ku te ku mi ta den Feyenoord. Toen si mi echt para ketu na dje, la bai hopi lie pasobra hasta ta den dos aña di corona, dus tur kos ta hacer ketu. Dus eigenlijk den un aña mi a logra drenta, pero uiteindelijk bo tin ku zorg pa bo bai anto presta. Zorg pa bo ta otro tambe fe tur otro hende, zorg pa bo echt duna e gana algu ku nan lo no haña seka kualke otro trainer. Entonces uiteindelijk ta e doel dje kamp tambe pasobra hasta si bo no wòrdu skohe pa bai Hulanda, Como un hungadó lo baña par di tips and tricks cu lo haci bo un miho hungadó cu uiteindelijk por ta awor cu bo ta yega pero por ta aki dos tres aña si bo ta yega. Si no ta Feyenoord tin tin mil y un club rond mundo. Dus uiteindelijk esey ta e doelstelling tambe dje kamp enton uiteindelijk Abo ta journey. abo ta encorajando pa bay sport management un estudio of un Algo asina? Sí, ami mes hasi sport management, anto pa ami ama e skol ku mi a skohe tabata e mihó den region di Florida pa sport management. E reden dikon mi a skohe ta pasobra ta un major ku ta kana kasi paralel ku accounting, anto toevallig mi ta ya bon den sifra tambe, dus uiteindelijk semper mi ta zorg pa mi tin un backup plan si. Anto ya, dor ku mi tin e achtergrond di accounting den e major ei, asta si kon bai den futbòl bo no ta sali piek, ta e echt trainer haltu, hopi nan tin edat ta sali echt si nos tin Papia over di sèn, ta gana hopi sèn. Komo jeugd bo ta, bo ta gana bon, pero prome ku bo yega Feyenoord mes, bo tin henter un amateur verenigingnan ku bo tin ku kana ku eigenlijk por ta no na e vergoeding mes por ta òf bo Kon ta. esei kon sea bai? Komo bo ta kana den den stad di Rotterdam nan di gai tin bon tipo? E ta e ta parse un di futbòl. No, en prinsipio foi Kòrsou toevallig ta tin Ta tin un trainer ku tempu mi ta hunga bala tabata trainer na Willemstad, anto el a bai biba Hulanda bek, anto e ta trainer na Spartaan 20. Anto el a pidi mi, mi a puntra eigenlijk si e tin nan ainda, anto ku mi ke bin Hulanda. Anto el di ku mi si, mi por bini. Anto toevallig Spartaan 20 ta un amateur club basta nombrá na Rotterdam, pasobra ta un amateur club, pero e ta hunga gewoon ku teamnan profeshonal gewoon, dus e ta hunga haltu. Dus esei tambe a yuda ku mi a val op Waarschijnlijk por ta hopi mas lié ku kompará ku un amateur ku ta minder opvallend of un minder haltu. Pero bayendo bek na e pregunta di sport manager, sí, ami lo konsiderá tur hende pasobra uiteindelijk ban bisa ami mes tambe banda ora mi a kuminsá na Spartan mi ta traha den dia tambe gewoon na banko. Dus dor e e major a yuda mi ku mi por traha gewoon na banko. Mi no a traha na kualke banko, mi a traha diferente banko komo MCB, ABN, dus ta bankonan tòg. grandi. Dus en principe ami lo considera tur hende semper tin un backup plan si si bo ke drenta mundo di deporte. Pasobra bo mester por haci algo den man. Ta tur hende ta yega drenta un profclub. Mi ta gosto ke asina importante loke bo ta bisando aki pasobra mi ta kere ta e ya e loke ku nos ke purba tin ora splika den e parti di ke logra ku deporte aki e ta e ta un soño grandi anto Sigur nos ta gun muchanan tambe pa, bo sa, si ta sa ki ta bo pasion, bai p'e helemaal, pero e loke bo ta bisa aki, pasobra tin un grupo grandi tambe ku no sa, ku no ta bai yega, anto kon ku bai bin manera bo ta bisa e hecho ku bo a prepara bo mes tòg wèl banda di e deporte tambe, pasobra kiko ta bai robes? Pasobra tin ora, ya, abo ta bisa awor por ta bo no a yega, pasobra tin por ta op un hoger nivo bo mester a sigui bai of sigui, pero por ta tambe gewoon bo ta lesioná, algu ta pasa ku bo no por hunga mas, anto en nu yei. Zeker. Dus mi ta asina positief ku e parti aki tambe. Ami ta sinti mi sumamente komodo ku e muchanan aki, ku e hobennan aki. Mi ta hopi, hopi kontento, mi ta hopi great ku nan tin, pasobra nos a lisa kon grandi e kos ku boso a hasi ta. Pasobra nos tin mentalidat ainda di un futbol di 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 kura skol, di kaye for e sistema di deporte, nobody cares. E hecho so ku bo sa kuminsá pone e promé piedra pa nos kuminsá desaroyá nos hóbennan pa nan bai den un direkshon, pa mi ta satisfecho kaba. E ta hopi great. Mi ta desean tur éksito. Ku ojalá por. Mi ke tende tok di Dencho. Kon kon e kon e rol drenta Feyenoord? Ami tin awor ki mi tin 16 aña ta biba na Hulanda. Kon bai Hulanda eigenlijk sa semper na Kòrsou mi a na Victory Boys ku Scherpenheuvel. Semper mi tabata den tur selekshon di jeugd, jeugdselecties. Anto den e selekshon di U16 nos a bai Wega Reino na Aruba. Nos hunga kontra Hulanda. Anto e e asistente di Hulanda a aserká mi i i puntra mi ku mi ke bin hunga bala na Hulanda. Dje mi bai Hulanda eigenlijk i mi a hasi un tryout na Sparta. E nan mi a keda Hulanda pa dos aña i despues di esei mi a bai Merka pa bai hunga bala den USL League eigenlijk, dus e di dos league prof na Merka. I despues di esei mi a bai pensa van hey, kiko mi ke eigenlijk ku mi bida i mi a bai Hulanda bek pa sigui ku mi estudio. Mi ta hasi sports management, anto durante mi estudio mi a haal mi diplomanan di wega bala, mi a haal junioren trainer, pupillen trainer plus UEFA C. Djei mi a haña un chèns di bira trainer na FC Utrecht, dus mi a train FC Utrecht tres aña, dos aña U10 i un aña U8. Eigenlijk mi laatste seizoen na FC Utrecht nos hunga bala kontra Feyenoord i nos a gana nan eigenlijk. Anto komo FC Utrecht bo gana un team grandi di Feyenoord ta basta ja, basta knap eigenlijk. I djei nan a aserká mi pa mi bin Feyenoord i awor mi tin mi ta bayendo mi di sinku ai den Feyenoord. Dos aña m'a coach U nuebe, dos aña m'a coach U10 i e seizoen ku ta bin aki m'a coach, mi ta bai coach U11. I dos aña ku a pasa tambe m'a asistí na Feyenoord U14 i Feyenoord U15. I por ta e aña ku ta bin aki sa mi ta bai asistí na U14 atrobe. Bo meta ta un dia por yega ku bo no mester ta niun di una mas, pero e direktor tékniko di e klup Feyenoord. Mi meta ta eigenlijk pa habri e portanan pa e hóbennan na Kòrsou, paso ya komo ku mi mes un a bala na Kòrsou mi a mira zeg maar ke e potensial ta na Kòrsou, mi a mira kuantu talento tin na Kòrsou i loke ku ta pasando ku beisbòl ami ta kere ku por kohe di bala tambe zeg maar, paso nos komo yu Kòrsou tin e fysieke vaardigheden plus e mentale vaardigheden i eigenlijk sa e dos konan ku falta ku mi ta mira i ripará na Hulanda ta eigenlijk nos taktische vaardigheden plus de technische vaardighedennan i esei eigenlijk nos ke kontribuí na e hóbennan na Kòrsou durante e kamp pero no solamente na e hóbennan pero tambe na e coachnan sama ku ta bai Pero pero asistí nos na kamp. Ba kontestá mi masha bunita i e kos pero e pregunta ta ta Bo soño ta bo final di bo karera ta bo ta den stadion di Feyenoord na Rotterdam, nan ta anunsiá e direktor tékniko di Feyenoord ta dencho. No mi ta wak muchu leu? No, mi gusta, mi gusta zeg maar papia tocante vision zeg maar, pasobra mi vision tambe ta hopi grandi, pero si mi bisa mi soño mes mes Ta eigenlijk mi mes futbalclub na Merca. Pasobra mi bala na Merca sa ma i mi a mira kiko e posibilidadnan ta i e kansnan ta na Merca. Dus si mi lo kies eigenlijk kaminda mi ke bira eigenlijk algemeen directeur sa ma dus no solamente technisch directeur. Lo mi a kies Merca. Pasobra Merca ta un tiki mas cerca di mi cas tambe ku ta na Kòrsou. I djei eigenlijk sa mi ke habri porta na na Merka plus na Hulanda pa nos hobennan di Kòrsou i ku ooit op een dag zeg maar nos ta mira Kòrsou tambe na mundial. Ami persoonlijk ta kere ku ta posibel. Kua bèros nan dos tin? Justin ku Nayo tin? Ami tin 16. Ami tin 31. 31. Bo ta hoben ainda. Justin, abo tambe, abo, abo, bo no mira, bo tin un vision ei, bo no mira bo mes un dia bo ta na e top di Feyenoord, mes? Sí, en principio esei ta e único reden di con a bai Hulanda. Heel eerlijk gezegd, Hulanda no ta, no ta mi lugar. No a bai echt specifiek pa esei. Dus ja, esei ta e, e doel sowieso, maar realistisch. gezien e ta un ruta largu sí. Paso kon ku bai bin e coach di mas yong ooit segun mi ta tin 30 of so ku a yega prof prof dus e ta e no ta un ruta ku bo ta yega un dos tres anto vooral den mundo di futbol eenmaal bo mas bo ta aden mas bo ta mak mee bepaalde dingen ku bo ta mira ku e ta Het is toch een andere wereld. E no ta, no ta un mundo di banco bijvoorbeeld of un corporate world. Het is echt un aparte wereld, maar met heel veel pieken en dalen. Dus, Ja. Aki un par di dia no tin mester molestia mas nos busca. Ken nos tin awor aki como entrenador? Dick Advocaat. Dick Advocaat. Dus. No, nos, nos ta busca nos mes hende nan. Correcto. Bo tin Por favor, 60 mes. Bo tin 60, ey, e tin 60 aña pa bira cosa. Si no ku edad di Dick. No, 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 pero mi ta kere ku Dick ta. Maar hij hij great ook al bisa si por fecha awor aki mes. Dus eigenlijk eh, ja, no, nos ta warda ti ora pa pa e jugador di futbol retira, pa bira grandi, pa ki No, nee, great. Nan, nan, nan ta determina, nan ta determina, nan sa ki nan kier, nan sa ki nan ta haciendo. Semper ta great e hobennan. Anto te sei ta mi duro, sei mi ki mira mas tanto hoben localmente envolvi. Nice. Pa nos nice, ram, nice, pa nice. nos Ami, ami, ram. ami a duel mi ku bo sa bin anto ku eigenlijk e lugarnan ta yen kaba. No, ese in principe nos mes no a, of nos mes laten we zeggen, eerlijk gezegd, Feyenoord mes bijvoorbeeld, e un di e hoofdnan ta bin abou pa wak, pues e mes no a verwacht. Door ku Canada ta hasi sifranan di 180 pa 220 mucha. Canada ta hopi mas grandi ku Ku nos. Kòrsou, Claro, Ora nos a ja. kuminsá e gespreknan, tur a verwacht nan di Bo sa al shen mes ta bon. Dus ora nan mira nos tin shen sinkuenta, nos tin un wachtlijst di sinkuenta mucha. Dus eigenlijk nos ta haciendo mes un bon Canada. Yes. Nan, nan ta mani, oké, dit is wel serieus. Dus e guy ta bin wak ku hopelijk si tur kos bai bon, nos por firma un langdurige contract ku nan ku in ieder geval nos por bin pa e próximo tres pa sinku añanan sigur Nice. ku tin un consistencia den e e presencia di nos i e jeugd tambe por sigui haña un boost daarvan. Anto ku eigenlijk, ja, e soño para nos e tabata un soño, maar het was, e no tabata bereikbaar. E tabata djis un soño. Dat kon ja, kon bo ta yega, kon bo ta yega Feyenoord? Un soño ta wòrdu realisá awor aki. Correcto, ku nos hopelijk, ja, den mundo di futbol nos ta nunka ku e ta bai, pero zolang mogelijk nos ta ei, nos ke semper i val tene porta abrí. Ja, Laatste mas bonita e dunamentu bek. Ami lo bisa, Correcto. si ta importante. No stop di soña, sigui soña. Sí, zeker. Hermannan, danki. Yes. Nos ta gradisí nan masha masha hopi mes. Bia mas danki na bosan tambe pa Sí. having us. Danki pa e oportunidat sama ku nos haña pa bin Radio Hoyer i pa por ta aktivá, motivá e hóbennan den e mundu di Biggie Bala. I Te pa dia nan bosan tambe te? sa sama ku tur kos ta posibel. Tur kos ku bo pensa, zeg maar, ta posibel basta bo traha duru i duna Nice. Tur tur ku bo tin tur dia di nobo. Sí. Mi Mi ta kere, mi ta kere. Di un hende mas contento ku bo tata, Juni Aniceto. Juni, bo a kere ta come José ta hasi ku organisa carnaval. Wè di ku, e ta broma, no, Dencho ta mi yòngu mas grandi. E ta kaba bisa mi hoy. Sí. Juni di carnaval? Ah, ok. Uiteindelijk, wat Dencho ta bisa mi uiteindelijk, nos semper nos haña jammer ku Como Yuri Kòrsou nunka nos a traha huntu. Anto uiteindelijk esei tambe nos ke mustra van nos tur kos ku nos hasi nos ta huntu. Na Hulanda tur hende sa nan mira Dencho mi t'ei nan mira ami Dencho t'ei. Uiteindelijk huntu nos sigu hasié. Anto ya ku radio hoor ta yuda nos awoki otro kompania ta yuda nos. Uiteindelijk henter Kòrsou tin ku gewoon yuda otro pasobra huntu nos por yega. E muchanan ke duna mi speransa Alison. Uiteindelijk, zeg maar, si Torino tin men vision, zeg maar, pa Kòrsou logra, zeg maar, nos tin ku traha huntu, zeg maar. Jullie no por yega den top nan so, zeg maar. Dus tur Torino, henter Kòrsou mester tin eigenlijk e vision ku ku Kòrsou ke yega mundial eigenlijk den bista, zeg maar. I Torino tin ku yuda duna man, zeg maar, si nos ke logra. I ami sa, nos sa souiso, zeg maar, ku Kòrsou lo yega un dia, zeg maar. I por ta, zeg maar, nos ta yega level un, dos i e siguiente hóben ta yega level tres, kuater i e siguiente ta yega level seis, shete, zeg maar. I asina, zeg maar, nos tur ta yuda otro i yega kaminda nos tin ku yega i nos por yega pa yega nos full potencial uiteindelijk. Quinten Timber bo tin, bo tin Getruida, bo tin Hartman, den jeugd tambe bo tin Basta, bo tin Janel Losjabar, bo tin Rivano Alexander, bo tin Malcolm Melfor, dus bo tin basta ku eigenlijk nan mayornan ta di Kòrsou, pero nan mes a nase na Hulanda. Dus bo tin bastante Yu Kòrsou den jeugd tambe. Pero si bo tene Melfor, Losjebar, no por tin duda ku ta djaki. Sí. E great pa nan. Etienne, bo tin algu mas pa nan? No, mi ke gradisí nan. El a inspirá nos ku nos bai tiki mas largu ku nos spliká. Hopi great. Anto ojalá nan soño, nan no so, no ta nan so a soña, ku tin mas, nan inspirá mas di nos hóbennan pa soña tambe. Ey tòg promé ku bo sa bai lia lie, bo sa, bo sa Feyenoord si mi ta konosí ku e mihó hungadónan. Feyenoord tin hungadó den e elftal di Hulanda. Sí, nan tin Bijlo, nan tin Getruida. Ba topa nan? Ba yega di topa nan live? Hartman sowieso, Kelinsha el a lesioná sí, pero e semper ta ei riba, dor ku el a, ten aki pas el a subi toch, of vorig jaar? Dos aña. Dos aña, semper e ta e ta bin bek kaminda e tabata train, so e ta train ku 21. Getruida ta tei lastu ki pa e Tuzani, Tuzani show ku ta popular na YouTube, e ta bin nan a bin duna un interview na cosa na Varkenoord. Anto Getruida mes tambe pa e kamp mes el a regel un el a un mensahe pa e e muchanan tambe, dus hopelijk soon esey tambe lo kom na buiten. Pues e kon e kon motivá e muchanan na Kòrsou pa nan sa ku pa nan No, tambe tin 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 part. hopi tin hopi den tur elftal tin hopi jeugd di Kòrsou, dus tin hopi mucha ku a nase na Kòrsou te ku aña pasá mes ta tin uno ku a sali dirèkt fo'i ya no di Kòrsou pero iba dirèkt fo'i Aruba drenta Feyenoord. Dus Hopi great. het is wel mogelijk en dat tin genoeg, tin genoeg. Tin Hopi genoeg. great, hopi great. Yes, Shannon, heren, danki. danki. Groetjes aan jullie ouders. Yes, komt goed, komt goed. Komt goed. Yes. Bon, danki. Masha masha danki. Justin Danki. Tirol, Bencho en Narcisio. Shannon, esaki ta ehempel di muchanan hoben ku nan ta mepon. Nos ta ben break un bek i nos ta bek. Ya caba mi paketenan yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bostele pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jacob Posner Shinjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone. Rápido i konfiabel. Simplemente no tin riba e oferta di Flow ora bo kombiná bo internet di kas ku bo Hybrid Mobile Plan. Bundle bo internet di kas ku bo Hybrid Plan i spar 25% riba bo mobile plan. Plus, haña un telefon Samsung gratis! Ku Flow bo ta sali ganá ora bo bundle. Bishitá nos den store òf online na discoverflow.co anto registrá pa bo kombinashon sin igual awe mes. Samsung device disponibel tanten tin na stock. Awor mi ta espanta e pasaheronan un rato. Bo pidi riba Air Briachi vuelo BR 04 24. Tuma bo asiento y mara bo fari seguridad. Pronostico di weer lo bay tin mal tempo y hopi turbulencia. Turbulencia kiko sua? Nami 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 nami. Akinan ku Captain Dongo no wòri mes grandi pasobra mi no sa mes ke ta papia. Úniko kos ku ta bai tin riba Briachi Airlines ta bo chèns pa gana e mihó vuelo di bo bida, un miyon florin! Sorteo ta tuma lugá kuater di yüli binti 24. Un miyon florin! Ami ta den! Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Y no sé, no sé, bek, Tribuna Popular, Bibu, wanneer mi acostumbrá. Mi ta kere Alison, um, loke bo menciona hoy, ku radionan ta impedí. Si, di di hendenan ku ta duna komentario ku ta kritiko, ma Di komprendé papia. ku nan a a a pone un stop na señor Mendy Menky Royer. Pero nos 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 lo mester bai papia over dje koe pasobra pa mi ta sensura di prensa e koe ta. Mi no sa ku nan ta referí na ami no a skucha Menky no bia na Radio Caribe na Radio Mas kaminda e por a ofendé un of otro hende. Por ta por ta dor di e voice ku a bai rònt e siman. No, pero ta ta e voice ta E voice voice ku politico. a bai rònt e siman aki tabata un voice ku den nos grupo, so mi ainda ta no forma parti di un grupo ku ami ku Tien, i Tien Tien ta esun ku ta kontrolá e grupo ei. Tin un un kos ku mi a bisa den e grupo ei ku a sali afó. Mi ta kere sa ku ta esei nan a usa ku pa nan bisa ku no, nan ta prohibí Menki di duna su ekspreshon òf duna palabra na e emisora ei. Awor si Menki mes ta skucha, Menki mes por yama nos bisa nos ku kiko ta e problema, kiko ta e kaso ku el a a tuma nota di dje den e publikashon riba Facebook. Awor Pero, ke el a sali. Korekto, dus Ah, e mes por yama nos bisa Ami nos no tin tambe. Facebook, I mean. Ku Mi ta tin Facebook, pero mi sa ku kon na No, Ja. pero um, bon ja, Mi nos ta di acuerdo loke Etienne ta bisa cu di censura. Wak. No, dikon, Tin si bo tin hende, un tin opinion hende, no, politico. na bisa bo, tin hende, tin hende tur dia ta buska moda di ofendé i papia malu di miembronan di prensa. Bo komprendé? I e manera ku nan ta trese nan mes dilanti ta kos ku tin hende tambe ku prensa no ta papia ku nan mas tampoko. Bo komprendé? Pasobra nan no ta respetá si bo bisa mi ta liber di ekspreshon pero no Sí, ta pero el a, respetá. el a kaba di bisa de loke ta, e, e, como, e, No, mi loke ta el a pidi men pone, ku e, mi no pidi yes, men, mi ta yes. registrá di El a loke bisa bisa. sin ku el a, No, mi sa ki men ke bisa, falta mi sa, mi respeto sa so na nan. Bo, p'esei mi ta Un bisa po tambe, no? polítiko e Ke kos men, ta. No, mi ta. no, mi ta drenta di esei, pero loke mi ta bisa ta ku e ya no papia di sensura, naturalmente bo por sensurá un hende. No, Bo natural, komprendé? no. Mi por duna bo ehèmpel, bo komprendé di e kaso aki. Bo ta disi, sorry, a, a No, mi ta mag duna ehèmpel. Sí. Ja, no, ak, na e pone esaki pasobra nos, nos ta bai desviá e ri, riba e, e kos. So, e, e, e komentario nos a bisa hoy tambe siman pasá, Itiana a bisa na un momento dado, nos no ta duna komentario mas. Mi di, mi, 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 mi di ku Itiana final di programa ta ki base. Mi kual esona ke ta otro manera. Ah, ok. No, no, nos no ta papia mas Mi anto. ta sa ku bosan, mi ta sa ku bosan kere duna komentario, pero a, ku nos mi ta referí ni momento i manera mi bisa bosan, ami, ami, e kota ta kla pa mi, anto Dios, mi laga tur kos den man di Dios, anto Dios ta e homber ku ta Heer en Meester. Pero awoki, si men ke duna un uitspraak politico, anto ku pa kolmo no te a saka nan poko. Sí. E, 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 e voice ku a bai rond, nan mi bisa asina aki. Nta di dje, basa? Nta nta aki? No, no, no. No, no, mi, mi ta imaginá mi, pasobra e ta duidelijk papiando ku traidor. hende, juist. Traidor, E ta ja. duidelijk papiando ku hende den, den un otro setting. So mi tambe, mi ta bisa e kantidat di, basa, palabra malo ku, mi, mi, mi por imaginá mi ke ta papia un kos asina ei, a sabiendas ke hoki ta bai sali. Ke men, si, si, sigur vanuit un, un figura públiko, mi ke men, Señor Royer a papia of den su tempo en todo caso di di como parlamentario nos a scuché fuerte berdad riba grens tin ora cu su palabranan pero no cu palabra malo etcetera ke men e ta duidelijk bo ta scucha si cu ta un voice den un setting privá, anto ku ta sali dje manera aki. Mi tin ku bisa, ami ami lo ke reakshoná riba e parti di kontenido di dje, òf e e pensamentu mas bien, lòs for di e palabranan ku por a kai, mi no tabata di akuerdo ku esei no. Riba e hecho ku e ta bisa, ya, e ta konsiderá ku mester a gou hali mucha hòmber aki un banda, anto bis'é, ey, bo sa, warda e kòki, anto kla. Ora ku bo ta den representashon di pueblo, Mi ta kere ta un konfiansa bo ta haña. Anto na momento ku bo kibra ku e konfiansa ei mi ta kere ta importante pa pueblo sa tambe ku anto pueblo por disidí ke men a sabiendas ku por ehèmpel e persona aki a frauda òf whatever pueblo por disidí di bole dun'é e voto di konfiansa prima ta pero mi ta kere e e e klaridat ei mester ta ei si. Ami ami si ta aplaudí e echo ku señor America a a pone un denunsia Mi ta kere ku den e trabou aki, sigur e parlamentario, si nos no por konfia bo ku tiki, ke men si den un kos chikito asina aki bo bo ta kapas, anto ami no ke konfia bo ku nada mas grandi. Mi ta kere ku korupshon na e pais aki ta un kanser ku tin nos wantá shen aña patras. Nos ta kaminda nos ta komo pais no pasobra nos lo no tin. e potenshal, nos no tin e kualidatnan pa komo isla sali dilanti i brinda bienestar na tur hende. Mi ta kere hecho ku tin nos tur te ku awor aki para na nivel, e nivel di pobresa ku nos ta mira, e nivel di falta di desaroyo ku nos ta mira, tur loke nos ta mira akinan ta gewoon korupshon. Hendenan ku ta wak pa nan mes, anto den e kaso aki, ya, sobra por wak kon nan ta hasi, kon nan ta survive, kon nan ta, kon nan ta sigui. Dus ami, ami si no tabata di akuerdo, mi no ta kere ku ta un kos ku nos ta ban, ban, un persona sigur di e kalidat aki, bo sa ki bo ta bezig kuné. Ok. Lo ta leuk pa bo sinta ku Menki kombersá. Mi tin kaba wak e diskushon. Sí, sí, sí. Ma wak, mi, ma, ma, ma komprendé unda e kier a bai ku su diskushon. El a hasi un recall di bèrdat, historia, por ehèmpel, di MFK. Anto mi ta konsiderá ku e personanan ei tambe na un momento dado a face hustisia. Anto pa ami esei ta importante. Nos ta, nos ta adultonan, kaminda ku e desishonnan ku nos ta tuma ta bini ku konsekuenshanan kuné. Anto mi ta kere e ta mes kastigabel ku un persona ku ta tuma un risiko di bai pone su mes komo mula, por ehèmpel, bai Hulanda, bo a tuma un risiko, e e chèns ta ku nan ta gara bo, anto bo mester ta para kla pa e konsekuensha ku ta bin kuné. Anto den e kaso aki, komo parlamentario, bo a tuma un risiko, e konsekuensha ta un otro, para kla ku bo. Mucha mala mucha den studio. Bon dia. Un felis mainta pa bo tambe y tur e oyentenan di Tribuna Popular. Ta kere e denominacion di mala mucha mester ta un cos cu tin cu duna ehempel si. Pasobra hende ta pensa cu mala mucha semper ta ora cu bo ta haci un cos malu. No, mala mucha, mala mucha ta Stout tambe, stout di bo sa. Ondeugd, sí, pero e, e, e hende ta hiba un kompreshon i un persepshon i forma net un kos malu. Of ta, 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 ta horta morta, of ta, bo sa kon? Anto esei, Abo, abo no, abo. esei den e komunidat aki nos tin ku kuminsá pone stret mesora. Dus na manera mi ta bisa trèk na règt. Lo sorprendé mi si mi tende ku ei. Wendel Rosalina, bon dia, kon ta? Anto nos aki kon ta bai señor Rosario, un felis meinta pa bo, anto pa Rochelle, pa señor Angelo, pa Alison, ku mi a komprende ta mi famia, dus mi ta kere. Alison aki ta famia tur hende. Dus mi ta, mi ta, mi t'ei, anto bo mesa nos t'ei pa sirbi, anto bosan ta yuda tene mi skerpi tambe, Anto bo sigur mi den bisa proseso ku aki. famia ta un bergwensa di bo famia tampoco, ne? Danki. Wendel, Hopi kos. Ey, se acabó, mi ta cuminsa francamente, mi no sa unda cuminsa. Ban cuminsa, dualismo. Con mi boso a yega na e pensamento of e idee di cu tende ki nos ta bay toch ta proba na ta liber den pensamento, actuacion y tur otro cos? Bon, dualismo no ta un kos ku ta Nobo. Nobo. Bo a komprendé? E dualismo ta for di na momento ku einan, for di na momento bo hasi bo huramentashon ku bo ta hasi algu segun eer en geweten, zonder last, manera nos ta huramentá p'e, bo tin ku hiba e e forma ei no solamente den bo papiá, Pero den bo akshonnan, no tur ora ta fásil. Ami semper a bisa, i sigur nos sa, e manera ku pueblo a skohe na binti 21 ta un señal. Anto e señalnan ei, sea algun ta gusta, algun no ta gusta, pero bo tin ku hiba si e nashon aki na perfekshon. Ami ta un perfekshonista. Mi ta un hende ku semper ta traha pa mi ta e mihó den loke mi ta hasi, anto duna lo mehor di mi. Den den mi bida, den mi karera, hendenan ku semper a bin ta sigui mi sa ku esei ta e e forma di hiba. Anto mi ta kere den Promé ku m'a akseptá Nashonal, laga nos bisa asina, ta un trayekto ku semper m'a bin ta kana pa wak kiko bo ta hasi pa trese un desaroyo i ta un diferensha den un panorama ku hopi a kustumá di hiba un aktitut monótono. Pa mi no bisa, pasobra ta pasobra esei a bisa sí ta sí. Anto den e mundu aki, anina bo kas Mas bo no ta haña un mucha ku un yu pasobra midí ta asina ta bai bo no ta hasi un pregunta, bo no ta bo no ta investigá, bo no ta profundisá. Anto e ta un kos ferfelu mi ta mira den e komunidat aki, pero dualismo. Poko poko ta duna e hende e forsa si pa realisá dikon nos mester ta skèrpi. I e ta parti di emansipashon, Wendell. Pasobra mi ta kere ku netamente e abilidat di por pensa pa bo mes, papia pa bo mes, anto disidí pa bo mes ei, e ta algu ku histórikamente na un momento dado nos pueblo, el a wòrdu kitá for di for di nos pueblo, anto e ta E ta importantísimo den e proseso ei di di emansipá mentalmente pa bo sa ku ei bo ta pensa di un manera, bo ta kere di un manera i ounke bo ta parti di un partido, Alison ta wak mi, bo tin bo tin bo pensamentu, anto ora bo ta papia di representashon, wèleswar ta e partido ta duna bo e komo ta bisa, e plataforma pa bo por a yega na e representashon ei, pero bo kompromiso number unu No por ta ku e partido. E mester ta i keda semper ku e pueblo ka duna bo e konfiansa. Wendell, tabatin un momento ku tabatin un diskushon riba dualismo. Mi sa ku bo ta kòrda e fecha òf e, kasi sigur bo mes ta kòrda e evento ei. Ta momento ku a bin un moshon ku oposishon a presentá ku boso bai di akuerdo kuné, anto bo hasta bo kolega di partido mes a vota kontra di e moshon ei. Sa ku ta kòrda e momentu ei? Bon. Tabata e momentu kaminda ku mester bin si ta investigá RTK. Entre otro. Korekto. Entre otro. Esei a sosodé aña pasá den luna di febrüari. Anto mi ta kòrda ku bo koleganan a bisa ku nò, no tin mester bai di akuerdo ku e moshon ei pasobra tòg tabatin keho entregá kaba. Tin e argumento ku nan usa, entre otro, bo kolega di partido mes a bisa esei, ku den su motivashon pa su voto, el a bisa no, tòg den keho entregá kaba, dus esei lo hasi e moshon superfluo. Un bes mas, historia bisa kaba kiko ta pasa ku CPR. Otro no, pero prome prome ku prome bai gana, mi ke remarká ku Etienne tambe ta bou di impreshon ku tabatin keho duna kaba. E siman aki, kontestando Meindert Menke Royer, Minister President mes a bisa ku no tin ningun keho entregá kontra RDK. Bo, hallo, bo ta skuchando mi? Mi ta kere atrobe, anto ami ta respetá tur hende den nan proseso demokrátiko. Si abo tin bo polítika bo forma, mi ta respetá bo forma. Mesun kos bo mester respetá di mi tambe sí. E realidat semper, anto ami ta kere, sano huisio semper lo prevalesé. Nos tur sa ku sigur den e momentunan ei, anto kisas nos ta kohe e momentu di RDK so, pero nos por bai bèk for di nan momentu ku Nashonal a tuma un stand riba e posishon di BZV, ku nos ta papiando aki na momento ku kier a a e karta, dus laga nos bisa asina, na momento ku hende no tabata komprondé E minister E minister di Nana, Salubridad. señora Dorothy, Dorothy, na e momento ei ke men nos ta nos ta papiando di foi komienso di nos Korekto. periodo, Korekto. kuantu kos nos a bini ta hasi, anto komo Partnernan den koalishon, bo ta hasi bo parti, pero no ta pasobra mi ta, pasobra hopi hende ta mira partnernan den koalishon manera ta kasá bo ta, anto no. Pasobra kada un tin nan kultura, pero mes kos kada pareha tin nan estilo, pero no ta pasobra abo bula for e brug, ami ta bula for e brug. Anto bo ta purba lo máksimo di protehá E imagen di bo pais, pasobra mi tin pa sirbi Kòrsou promé, e mesun kos ta sosodé den e proseso di refineria aki. Bo tin asina tantu hende ku a ser desapuntá, ku a wòrdu ilushoná riba un proseso. Bo tin asina tantu hende ku a bai fe dje pais aki pa e motibu ku nan no tin trabou. Anto E e e kos ei ta un kos ku ta doloroso, pasobra mi sa kuantu hóben tin ku a pensa ku nan lo bin bèk pa pa traha kisas den un refineria, pero nos no ta mirando e desaroyonan. Awor aki un di yuli aki ta firma ku Oryx. Dus tin prosesonan andando ketu bai, pero loke a pasa Anto ami ta e hende ku semper a puntra kuantu e proseso a kosta. For di komienso ku nos ta bai na Guangdong Zhejiang, nos ta bai hende ki di mas ku kuarenta mion. 49 mion. A bai. I nos sin konta. Sin nada. I nos ta kontando And ketu bai. counting, and counting. Sí, Anto kuantu mas nos ke duna, sakrifiká di e pais aki. Den un kos ku nos sa ku mundialmente tin un otro desaroyo pasando. Korekto. Baril sin fondo? No nesesariamente baril sin fondo pasobra wak tin un kos si ta pasa ku bo legen geográfiko ku ainda Venezuela por ehèmpel ta e e pais ku tin mas tantu krudo sigur den den e e hemisferio aki. Dus no no nos mester ta realístiko riba esei, nos no lubidá Guyana su desaroyo, bo no sa nunka kiko lo pasa na Surinam, pero si mi tin un si mi tin si ta e desaroyo manera nos a kere tabata tin e último shen pico añanan ku de ku Shell pa pa refineria Isla e ta imposibel. Anto e ta E ta difísil pa algun hende, pero den sierto kaso mi por papia ku un outoridat riba e tópiko, pasobra mi tin asina hopi konosementu familiar den e materia ku semper promé ku mi hasi algu mi ta buska pa sa serka e mihónan, serka e ekspertonan. Anto e ta e ta e ta lamentabel ku nos a hinka nos mes den un limbo pa promesanan ku ku por bira bashí. Anto bisa bo Franco Wendel mi ta kere e paso nos nos a para mira e e desaroyo ami a kisas pasobra mi ta mi ta un tiki mas yong ami a bisa semper for e komienso ku bosnan a kuminsá ku e parti di dualismo aki mi ta kere ku e ta e ta kaminda ku sigur e generashon nobo ke bai ku politika. Pero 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 mi ke kita bo palabra mi ta bai riba un tereno tiki teklisho wak. Mi no sa ku mi ta eens ku Rochelle ku bo pasobra ku mi no sa ku ta e pueblo ku a vota pa bo a duna bo e konfiansa òf e partido na promé lugá ku a duna bo espasio riba su lista. P'esei m'a menshoná e volgorde, pasobra m'a bisa tambe e partido, no, e partido a duna bo e plataforma sí, nos no ta kita esei tampoko. Pero ta numero uno ta. Pero na momento ku bo para dilanti gobernador i nan un partido ta pará. Bo ta pará komo persona, bo ta huramentá. Anto, anto. Pero no, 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 no. Pau man. Mi mi tin ku e tópiko pa bo komprendé dikon mi ta pensa asina ei. Man ku e tópiko pa di homoseksualidat. Pa abo por a drenta Partido Nashonal, pa Partido Nashonal por a drenta den gobièrnu, e mester a para pa algu. El a para pa No casamentu di homosexual. E tin ke ber e ora ku e partido su filosofia. Anto na momento ku bo ta. Mi kaba, mi kaba. A bin elekshon, nan a vota p'e motibu ei, laga nos asumí, onder andere p'e motibu ei, nan a vota pa bo. P'e motibu ei dus bai asiento den gobièrnu. Dor di esei bo a haña ora ei nan repartishon di puesto, bo haña representashon den Staten. Na mi parecer bo tin ku respetá e pensamentu tòg, òf no? Na mi pone asina aki, si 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 bo puntra ami, si bo puntra ami, Partido Nashonal hopi konkreto ta un partido kristian demokrata, ya? Ke men bo sa ku e punto di salida ta un punto di salida kristian. Anto no únikamente riba matrimonio homoseksual, pero tambe riba eutanasia, abortus. Ki otro tópiko ku bo ke bin kuné ku bo ta bisa segun geloof tin un uitspraak riba dje, e partido ta para. Ami ami ta kere òf tenminste ami ami ta mira e asina. Bo tin eskoho tambe riba otro terenonan, ke men tin kosnan ku ta prinsipieel, si bo puntra ami, ta mará na e partido òf su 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 liña di pensamentu, su stroming di pensamentu. Sí. Pero si bo puntra mi un kos manera, nos ta tuma ehèmpel bèk di e e minister di di salubridat ku asuntu di BZV. Na un momento dado algu inkorekto ta tumando lugá. Mi ta kere ku juist vanuit geloof bo tin ku sali papia. Pero si ta algo. Ke men e ta juist un partido cristian mi ta verwacht ta para na e momento ey pa loke ta korekto loke ta hustu. No sé, no estoy invitado. Sí, ta apart ta pensando, no, no, ta pa wendo pa ponele. Tin, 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 tin puntonan ku bo mester paso e pekos no brua ni brua e oyentenan. Okay. Pasobra Dualismo ta un handrem, ta un sistema di kòntròl ku ta ku ta pone e proseso por ta mas zuiver i mas mas laga nos bisa mas mihó ta por ta skèrpi. E e e banda di ku semper. nos a mantene nos mes loyal, pasobra esei no esei no ta kita, semper bo ta kumpli den e kuadro di ku bo programa di gobernashon. Pasobra esei ta bo liña. Den mi programa di gobernashon no, i den niun i nos, pasobra kiko ta pasa riba e topikonan emoshonal ku nos ta mira anto ku ta distinguí derechinan fundamental di hende, manera kasamentu di mesun sekso, nos ta papia di eutanasia, abortus. Hende ku ta pensa ku kristian demokrasia ta sekta, ta robes. Paso kristian demokrasia no ta no ta un iglesia. Tin sep, ora mi ta un polítiko, mi ta separá Estado for di iglesia. Pasobra ta esei ta esei ta e manera ku nos tin ku mira kos. Si nos ta papia di Kristian Demokrasia riba e topikonan aki, bo tin ku ban wak. E partido Kristian Demokrata mas grandi na mundu no yama Christ ku ta na CU, CDU di Alemania. Bo sa ki posishon nan a tuma riba e topikonan aki? Awe Alemania ta akseptá matrimonio di mesun sekso? Oke. Awe Alemania tin eutanasia? Awe Alemania tin abortus? Oke, ke men laga nos keda zuiver riba Anto mi e. ke pa bo splika mi, Gwendel, dikon e palabra kristian E kombiná nana. ku demokrata pa mi. Pasobra kristian demokrata ta e prinsipio van naaste liefde di Dios, di Hesus. Anto ri pa bo, pa ami por sinti mi mes parti di hendenan ku ta komprondé e esensia ei, paso si mi tin ku bai splika, anto mi ta mi por bai bèk den historia. Doktor Moises Frumencio da Costa Gomez ku a lanta e partido aki, a bini for di Curaçaose Rooms-Katholieke Volkspartij. E partido ei tabata un partido lantá dor di iglesia. E tabata tin masha problema mes pa motibu di kon obispu etcetera nan tur tabata atendé den dje. El a bai lanta un partido di pueblo, bai on the ground, lanta sèlenan, drenta den komunidat, splika nan. Pero e tabata sa ku e pueblo aki tabata tin e doktrina religioso, dus e no por pèrdé. Dus el a bai pa e esencia cristian democrata como ideologia. Pero bo sa cu dia doctor a muri, cu ni iglesia catolico, cu te dia djawe nunca un pidi disculpa riba un cos asini, pasobra ta nos héroe nacional e ta haci, ni iglesia catolico no tabata ke pa e wordo dera den un santana catolico. Dus bo ke bisa Anto, cu pa nos no el a con. manipula cu e palabra cristian Nos hende ta manipula cu esey den pueblo. Hende ta haci mal uso, pasobra si bo sa di separacion di iglesia ku estado, bo no por usa esei, bo no bo no bo no por bin krea esei, anto den anto ta p'esei mi stima Nashonal, pasobra Nashonal tin e espasio pa hendenan ku ta kere nan ta fundamentalista, plus e hendenan ku ta komprondé e trabou, pero al fin i al kabo e loke ku bo tin ku hasi semper ta respetá konosementu de e pais aki, nos no nos a pèrdè e esensianan ei, respetá hende ku kisas sa mihó ku mi, anto duna nan e krédito pa esei, pasobra esei ta nos problema den e pais aki, pasobra si nos ta pensa ku diversidat lo okashoná ku mañan bo ta drumi ku kachó, hende laga nos ta hopi serio, diskushonnan asina no mester wòrdu hibá Ta hendenan ku sa kiko nan por hasi pa konfundí un pueblo ta hasi esei. Bo tin ku siña respetá ku niun hende no pidi bo bai kasa den bo misa. Pero kisas bo ta No, na un muchu momento trompan, dado bo ta sí, muchu Brandon, trompan no, pa no, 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 Sí. Na e pone asina aki, bo ta bisa niun hende no a pidi bo kasa den bo misa, na un momento dado sí, laga nos ta sinsero ku na momento ku e, komo ta bisa, e e derechi wòrdu atkirí tambe, e ta nifiká ku na momento ku bo ke kasa den mi misa, anto ami ninga bo, Bo por hiba mi dilanti si. Absolutamente. Absolutamente. No trobe e separacion tey anto nos no mester di brua e discusion. Dus mi ta duna e e e e puntonan pa nos keda zuiver si riba e proceso. Nos ta papiando aki di staatsrecht. Anto como estado ami t'e pa defende tur hende como politico cumpliendo cu mi areglo di estado, cumpliendo cu mi statuut. Ami ta hende creyente. Mi ta mi a mi ta sirbidor di misa, mi ta lector, tur ke men mi ta den pastoral hubenil, ke men esey no ta kita y mi ta bay misa ketu bay, ke men mi tabata ta na. Laga nos bisa despedida di zusternan di Roosendaal na celebracion di 35 aña di Pastor Raul cu ta un pastor cu pa ami ta un esencia spiritual cu ta yuda mi hopi, mesun cos cu Pastor Morrison cu tur hende sa cu fe, ke men no no ta no ta e no ta kita ami di ta un religioso of un creyente. Paso mi ta stima met loke mi ta mira por ehempel den un partido nacional ta mesun cos mi ta mira den iglesia catolico ta mesun cos mi ta mira den ABFO ta p'esei doctor a lant'e tambe ta e me paso ta e ta esei ta e esencia di un partido nacional ta un volkspartij anto esei mi ta kere mester sali mas pa e comunidad aki compronde y pa tambe pa hende por mira dicon bo mester Bo, bo ta, bo ta democratico. Dicon bo ta den un estado democratico? Nos a haña semper tur cos haci pa nos, anto nos mes no a traha pa puli nos mes. Nos a bira confortabel. Generacionnan sumamente confortabel cu ya nan haci'e pa mi. Anto ora nan haci'e pa bo, mi ta reclama tambe. Pero Wendel, Nan pone asina aki, pasobra Bijbel, Bijbel, Bijbel no ta e base di tur pensamentu religioso cristian, católico den e caso aki? Bijbel ta e base tambe di staatsregeling. Bijbel ta e base tambe di statuut. Su uitgangspunt ora no ta cu pa mi mi ta laga afó awor cu mi ta prof. Juist, juist, juist. Mi mi tambe mi tambe ta pensa ta importante p'esei ta duidelijk p'e oyente tambe. E ta e ta puur pa bo hiba e discusion, pa bo haci e preguntanan critico tambe cu un pueblo ta sinta awor aki anto e ke sa eigenlijk ta kon nos ta yega anto na na e ideologia of na e pensamentu bo bo ta papia di un akuerdo di gobernashon ku ta esei ta hiba e liña e ora ei di kiko ta e afspraaknan ku nos a traha na moda di bisa tabata tin den e kaso aki na mi puntra bo direktamente tabata tin palabrashonnan riba e topiko aki? Por ehèmpel, nos ta papia di e topiko spesifikamente di matrimonio di sekso òf Bon, no tin afsprak. E dos otronan no a bini No tin afsprak riba. No tin afsprak. No tin afsprak riba e Promé tópiko ku ei. elekshon, sinembargo, boso lidernan tabata ta den diferente debate polítiko kaminda e pregunta aki, mi ta kòrda spesífikamente, a keda hasí. Sigur no. Anto, pasobra nos a bisa, bo mes a bisa wei tambe, pueblo a spreek su mes uit hopi duidelijk e elekshon ku a pasa aki. No, no Nos a mira un shift na un momento dado di poder. Anto mi ta kere si ku e ta mará na e loke ku bo a bende den bo kampaña. Anto mas ku klaro bo a yega na un programa di gobernashon. Anto na momento ku den bo programa di gobernashon kisas esaki no a wòrdu inkluí, e pregunta ta si e ora ei kiko ta e posishon ku bo a fiha den e kampaña ku bo a kore ei. Mi tin ku atrobe. Pasobra mi no ke, mi no ke, mi no ke brua e diskushon. E loke ku ta sosodé, por ehèmpel, den un debate ku ta un diskushon polítiko, no nesesariamente esei ta nifiká e liña di bo gobernashon. Pasobra kada partido tin nan kultura i si mi bisa bo e historia di Partido Nashonal riba e tópiko aki, Tabata tin diskushonnan hopi fuerte internamente. I asta ta p'esei Partido Nashonal ta unu, pasobra si mi ta para riba mi prinsipionan kristian-demokrata, mayordomia ta unu, e amor di hende pa hende, igualdat, ta eseinan ta bo prinsipionan. Hesus a bisa, amor ta amor. Anto, si bo komprondé esei, ta p'esei riba geregistreerd partnerschap a tuma e desishon, esaki nos ta akseptá. Riba e tópiko di matrimonio di mesun sexo y ami tambe tin mi pensamentu riba e e e topico matrimonio. Si e palabra matrimonio ta un issue, pero e mi no ke brua e discusion djawe, echt, nos tin hopi cu dus ora si no, anto ora bo mira cu Gobierno a cana su caminda. E lega te casacion. Nos no lubida cu tin un decision di Hoge Raad cu ta na caminda aki. Dus, advoc a te, pasobra cu ora nan a schuiven di diesdos di juli mand'é diesocho di juli. Advocaat generaal. Abo ta sostene gobierno den e ponencia? Mi ta respeta loke cu gobierno a haci den su proceso pa yega te na e ultimo punta pa splica Kon nan ta mira e proseso. Pero tin un pa como manera pasobra ta democracia mi ta den, mi ta kere den trias politica. Dus mi ta kere ku e poder rechtsprekend tin ku hasi su su analisis i bo tin ku respeta pasobra ora ku hende no ta kompronde ku e poder nan tur ta meskos. Ke men ora e rechtsprekende macht bisa ku esei por sosode. Basá riba loke ku abo tin den bo regla di estado, abo tin den bo statüt, mi tin ku respet'é. Ok. Aruba na un momento dado a spreek zich uit hierover. No, juist no. Nan a tabla. Precies. I nan a, nan a bom. Sí, precies. Nan a tabla. Nan a bom. Yes, yes. Sí. Anto e dos bia, anto e no ta konta. Serka nos e ta otro. Ku ora nan reglamento di òrdu ta diferente for di nos. Ora un kos empatá serka nos, mesora kaba e no ta ser akseptá. Pero bo por entreg'é di nobo. E ta bai kana un proseso di nobo na e siguiente reunion etcetera. E mesun kos Aruba tambe a hasi awoki. Nan a bolbe bai kana e proseso entregando e lei di nobo manera mi a komprende. Pero e ta atrobe e kosnan ei ta diskushonnan politiko. Pasobra e no ta afektá e desishon si di rechtsprekende macht. Rechtsprekende macht ta bai papia. Dus e diskushon E ta, e ta, na, na, na pone así, so, um, uh, kisas nos, nos a keda pegá hopi riba esaki, bo, bo tabata tin otro temanan tambe, uh, manera legalisashon di marihuana, bo tin, bo tin diferente, diferente pida pida kos ku na un momento dado, paso mi, mi ke shef, mi ta sinti nos a keda pegá riba esaki kisas, um, bo tin, bo tin diferente otro kosnan tambe ku si tabata, um, um, hunga un ròl akinanan na Kòrsou, bo ta mira oke, tin un desaroyo ekonómiko akinanan ku por, por keda lográ. Ku e parti di e legalisashon pa pa e parti medisinal anto na un momento dado parlamento tambe a spreek zich uit. Ya, unda nos ta pará ku tur e tur e tipo di proyektonan aki, ideanan nobo aki pa ku e politika ku nos ta bando awor aki, Wenda? Bon, bo, si mi pidi bo konkretisá e pregunta ku bo a kaba di hasi. Bon, Sí. si, si nos papia, por ehèmpel, Aha. marihuana medisinal, el a manera bai drumi. Den boso término awor aki e no a wòrdu tresé bèk dilanti? Ayer nos a kaba di atendé e lei di opio Oké. nobo. Anto E proseso ei nos a hiba algun diskushonnan i bo ta skucha por ehèmpel Prome Minister ku a bin pa representá Minister di GMN i Minister di Hustisia den e proseso ei ta bisa ku na momento ku Parlamento kana su proseso e ta gobièrnu ta sigui. Dus mi ta mi ta mi ta mi ta haña e kosnan ei ta kosnan di aploudí i ta kosnan ku bo ta mira eigenlik den e proseso ku nos a empoderá di kambio den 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 laga nos bisa forma di hasi politica awendia i kon nos tin ku respetá esei. Nos tin nos tin topikonan ku sigur laga nos bisa kisas no ta e issue mas awor aki. Anto ami ta puntra mi mes ki lo bira e issue mes na binti 25 pa pa elekshon. Nos no nos no tin e nos no tin nos no sa esei pero Mi a menshoná, por ehèmpel, den reunion djayera, kon nos ta mira e proseso di vape. Pasobra mi a manda karta si gur mas ku un aña pasá kaba, riba kon nos ta ban atendé ku vape. Anto hende ta pensa ku vape ta solamente nikotina. Nikotina bo ta hende den sigaria, tabako tambe. Pero vape tin otro vloeibare stoffen ku ta sumamente peligroso i nan ta bisa ku e ta ser prohibí awor aki ku e lei di opio nobo aki. Entonces nos ta warda e wordo publica, anto nos ta ban mira ki ta bay pasa vooral cu e vape-nan cu tin smaak. Ta cosnan cu den e comunidad aki nos no ta tende papia di dje, pero ta FMA so ta keda grita 27 aña largo anto ainda bay nan tin cu bay keda deal pero no tin suficiente cen. Dus caminda cu bo sa cu e ministerio cu ta haña mas tanto cen den bo presupuesto ta Gemen. Ke men pa pa nos pa nos por komprondé e embergadura ke men riba 300 miyon pa aña ta bai na un ministerio anto e e e hende no ta mir'é den e forma ei dus wak tin otro topikonan ku ku sigur mi ta mi ta luchando hopi kuné happy slapping mi ta trahando riba e nota di inisiativa mi ta bezig pa mas ku un aña nos a kaba mira e bringamentu den Sambil. Te ainda no tin un forma di handhaaf riba e proceduranan aki y ni e mayornan di e alumnonan cu ta yega na e tipo di di discusionnan aki. Otro cos cu mi por duna bo ehempel cu mi a bin semper mi cana prepara mi bin cune pa boso tambe e raportnan cu door cu nunca den parlamento nos no a conoce y parlamento Caribe Hulandes no a conoce stagiaire pa parlamentarionan. Nos a kuminsá kana e trayekto, ma bira stageplaats pa Haagse. Ofisialmente, si, paso e no e bo por konsiderá tur kos stage si. Mi sa ku tin, si, mi sa ku tin semper hendenan ta bini ku un prosedura ku nan por laga, pero stage ta na momento ku bo tin un studiante di eksterior òf un studiante di un skol ku ta bini i bin kaba hasi un. scriptie o un un análisis spesífikamente. Mi promé, e promé di di nos tambe tabata ta Julian Brouwers, nos a atendé riba e proseso di kon e trabou kontrolario di parlamento ta riba landspakketten. Pasobra nos no tin, ke men tur hende ta tende, nan ta papia di onderlinge regeling, nan ta papia di landspakket, pero ainda e pueblo, pasobra esun ku ta e poder di pueblo ta parlamento, No tin e proceso di con nos ta controla e decisionnan cu ta wordo tuma eynan of at least mira paso ta den begroting bo ta benya tur cos pero al fin y al cabo bo programa di gobernacion tambe ta basa basicamente riba tur e e e procesonan ey anto bo tin cu cuminsa narrowed it down ma bini cu un tijdelijke commissie nos tur sa cu te ainda den e proceso y mi lo sigui bringa p'e e E proceso ta cu hende no ta comprende, nos a nos a bome, laga nos bisa asina. Pero mi ta kere mas y mas tur hende ta mirando, vooral despues di e rapport cu minister di SOW a bin presenta, caminda cu bo ta mira cu e problema di nos sociale zekerheid, di cuanto largo nos no a tuma decisionnan y procesonan y tambe e discusion di riba pensioen, edad di pensioen seis shete. Esei tabata un di e. Edad di pensioen seis shete, bo ke men e indicion ta pa e bai cambia bira seis shete? Ta un di e, laga nos bisa, un di e voorstellennan, proposicionnan cu a ser presenta door di e e e rapport pa mira cu nos ta salvaguardia e fondo di SBB. Awor, 2030, awor, precies. Werner, Pero, net- Loke mi no ta comprende, loke mi no comprende ta, nos ta discutiendo e cos aki cu e edad ta bira seis seis, despues seis shete. Minister presidente bisa cu den mas cu un bia cu lo bay kita e cos ey. Mas cu claro, pero ta un, nos ta papiando di un proposicion cu a ser presenta, e no ta un, e no ta in beton gegoten. Tin, e tin mas proposicionnan andando den e cuadro ey, por ehempel, mesun cos, For di fraccion di Partido Nacional tin diferente proposicionnan bezig awor aki, entre nan ami tin cu bisa ciudadanonan mes ta acerca y yuda y den e proceso mi mes ta corda meneer un meneer Clive Hooi cu mi ta conoce pero el a bel mi bisa mi cierto cosnan ma bay haci investigacion awor aki nos ta atendiendo riba e cuadro con nos ta ban cuminsa analisa e primanan. E problema cu ami tin si Wendel ta Corbon, esaki no a cuminsa na e gobierno aki cu ta tres aña. Mi ta corda Sayes di afo a bin aki den nan, nos a discuti e cos aki for di dos aña prome, tempo ta minister Gijsbertha ta tey. Ainda nos ta den mes un discusion. Anto, anto e punto ta, tur hende cu puntra, tur ta di acuerdo cu nos no ta bay seis siete, nos ta kite. No, bo tin ku bai seis shete. Wak, wak, loke ta pasa ta, Alison, mi ta kòrda ku e tabata eigenlijk binti binti sinku seis seis. A kit'é for di mesa, anto bai binti trinta seis shete. Dikon nos poblashon no ta kresiendo? Vergrijzing. Nos tin un vergrijzing grandi den añanan, den di añanan 55 bien riba. Un vergrijzing masha masha grandi mes. I bo bo poblashon por parte no ta kresiendo ku hendenan ku bo karga bo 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 ekonomia. I ekonomia tampoko no ta kresiendo manera mester ta. pa bo tin suficiente hende pa bo carga e pia aki, E solucion, e solucion Of tin cu dicidi cu no ta no train mas e AOV ey. Abo ta gana tanto cen, abo no mester dje manera de futbol like of si ke bisa, of bo ta bisa ke extranheronan cu ta biba aki tampoco no ta haña mas. Loke sea, loke sea, pero pasobra bo tin un un cos base esencial, bo no tin un pueblo salud. Bo no por exigi di un pueblo cu no ta salud pa e bay seis shete. Ta esei nos realidad. Awor aki mes bo tin, bo tin, bo tin. Base di kiko bo dici bo no tin pueblo salud? Mi hermano, ban serio, bo ta mir'é. No, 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 wanta. Bo ta mir'é, o bisita. No, malesanan crónico, malesanan crónico. Esei ta falta di nos gobiernonan cu ta hiba un maneho. Sí, pero pa bo papia di malesanan crónico ta un pueblo no saludabel. Cua programa bo ta mirando cu ta stimula hende na aki pa haci esei? No, no ta e discusion cu nos ta bayendo awor aki. Nos ta bayendo na e hecho cu Alison ta bisa bo cu pueblo no ta salud. Entonces si ta un hecho e ta asi. Acabando de discusion. No, pero si, mi ta, mi ta, si. E problema ta cu con bo ta haci pa e hende bay bay te seis shete. Esey ta e problema. Dus bo por pensa masha facil, no, nos ta, nos mester bay seis shete. Awor aki bo tin empleadonan publico na Kòrsou cu dificilmente por lanta tur dia bay trabou y presta. Ta Hulanda ta mesun cos? Ami sa di Na Hulanda, Hulanda sa ta aso mesun kos. aso ta biba Na Hulanda ta Angelo. mesun kos. 67 jaar ta mesun kos. Hulanda a bini no mas ku 5 aña pasá ku henter un programa no Ja, pa sí. pa pa ku e Sí, parti di pero nos no ta salubridad. hasi nada di Sí, pero e nos ta atras, nos ta atras riba e parti ei. Kiko ke men ta hasi? Ese ta mi punto. E lokual ku gobièrnu ta hasi tin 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 presupuesto mas grandi pa loke ta ta E mesun kos, gobièrnu. e mesun Ke men kos un diskutí. programa di motivashon Parti pa trese preventivo. Curaçao, nos planta nashonal, kaminda gobièrnu tin ora disponibel p'e. Bo ta mira gobièrnu hasi uso di dje? Ok, te na nos ta. E, bon, e, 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 e vervelu vooral riba e kuadro di pasobra no tin un media wet ainda na lugá, anto pasobra nan lo bisa bo, e planta lo bisa bo, si gobièrnu ta hasi uso di dje, pasobra kada un bia ku nos ta bai graba mas ku tantu ora na entrevistá na redanan di prensa, nos ta saka e, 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 e mei ora ei kaba. Asina ta e diskushonnan ku tin, laga nos bisa, den achterkamer ku Atrobe, eindeloos. Tin alternativanan manera por ehempel Aruba a hasi, anto entre otro ta e schuiving di belasting, di indirect ku direct. Dus ta ta kosnan ku tin alternativanan kon nos ta alarga e proseso, pero tambe nos tin ku bira un komunidat ku mester bai ta realistiko si. Nos ta bisa no tin trabou pa nos, pero un persona ta bini for di Na mi kue mi no ke. Latinoamerica. Caribe. Por den Caribe awe. E ta kuminsá traha awe. E ta yega awe kuminsá traha awe. Den un luna e tin un pick up. El a lanta un kompania. El a anto Pero kon e trabou ta paga prima sosial p'e. Pero atrobe e ta kumi e ta kuminsá asina i si. Anto nos ta bisa ku serka nos nos no tin. Ke nos hendenan Den e tin tin hopi trabou awor aki den turismo. Hospitalidat, nos mes hendenan no ta yenande. Nos mes hendenan no ta yenande. Mi no sa si mi no sa si tur kaminda nan lo por yene tampoko. No, ta p'esei mes, e realis. Mi no sa si e ta e ta e e loke ku bo ke tampoko. Wak. Ami ami tin mi opinion riba esei, pero nos tin ku keda realista riba e sentido. Ki bo opinion ta? Ki bo opinion ta? Wak, ami no ta kere, pasobra awor aki tin un senario, anto segun mi a kaba di sali un rapòrt di Banko Sentral, señor Jardim a presentá kaminda ku bo ta mira ku e nos ta birando sumamente dependiente di turismo so pa nos ekonomia. Nos ta, si. Si, ke men, ke men, pero nos ta, nos por yega manera Sint Maarten. Sint Maarten tin un otro ligging fe nos i sigur muchu mas ariba, muchu mas serka pa cruise turisme, muchu, Nos no tin e mesun tipo di senarionan ei. E ta sumamente kompliká. Si nos keda kere ku nos ta keda dependiente solamente di turismo, nos ta bira muchu mas vulnerabel. Bo ta mira kiko a sosodé na Aruba, por ehèmpel, ku pandemia. Nos forma kon nos a sali for dje pandemia tabata muchu mas resiliente pa e simpel echo ku nos tabata tin un ekonomia muchu mas diversifiká. Pero e diskushonnan aki ta diskushonnan ku bo tin ku kuminsá hiba na e pais aki i mi ta kere medionan di komunikashon tin ku hasi uso di esei pasobra no ta tur atrobe tur djasabra bo ta hendenan ta skucha pasobra e tòg ta hiba un mesun kos ku tin reto ku kosnan ta sosodé pero e tin un nivel di hiba diskushonnan polítiko no ta den tur emisora tur bo tin esei pasobra tin hende ta pensa e nan tin pasobra mesun kos ku nos ta eksigí den polítika pa bo tin kalidat bo tin ku skohe pa kalidat si awor si den listanan polítiko ta ken ku ta ta bira kiko ta kon mi por eksigí e komunidat pa komprondé esei ki dia nos ta sòru di hiba e lat na un nivel e ñanan pasobra esei ta e e tipo di diskushonnan ku nos tin ku Hopi dje diskushonnan ku nos tin awor aki tambe si bo puntra ami awor por ehèmpel ku Angelo ta menshoná e henter diskushon di nos pueblo ta salú gobernashon de facto ta aanzet y nana. Ami ke bai un tiki riba e parti di parlamento. Mi ta sinti falta Gwendel, manera bo ta bisa nos tin leynan para, nos tin cosnan cu mester a cambia, adapta na nos na nos situacionnan actual. E parti di e parti legislativo cu mi ta verwagt di parlamento mi ta hañ'e asina morto. E no ta cuadra. E no ta cuadra. Pasobra bo sa di como ta e morto? Pasobra bo no por ta bo no ta siguiele di e forma cu bo ta mira den e e lichting aki, anto esey ta uno cu nos tin cu atrobe reconoce. Mas tanto ley segun mi a ser pasa cu hende no ta no ta ni. komprondé. Leinan ta wòrdu pasá, pero si bo puntra ami, mi ta puntra mi mes e leinan krusial. Ke men, si bo bisa mi un lei di glas pretu, un lei di plèstik, wak, weliswaar leuk en aardig, pero si. Plèstik no, glas pretu si. Plastic no a pasa? Sí, no, plastic a no, pasa. No, plastic ta esencial. Glas preto ta Mi ta comprende que ta esencial, pero um, um, tin cosnan mas urgente, mas agudo. Mi, Que men, como atrobe. ta sinti como ne, Men, dus, ora nos papia riba esei, anto bo ta mira ku ora den e promé etapa di e periodo di nos um, gobernashon, bo tabata tin e diskushon riba koho. Ku ta, no ta kiko ta di lei, ku nos a kana e proseso dor di parlamento, wanta ku awe bo tin un onderlinge regeling. Dus, poko lo a komprendé e kambio di Algemene Rekenkamer, nos a kaba di pasa trust. Tin, wak, ta asina hopi ku ta fundamental, por ehèmpel, riba bo kresementu i desaroyo ekonómiko, ku Hopi bia dor ku e ta topikonan kompliká, hende ta sigui nan. Bo tin bezig strafvordering, bo tin advocaten landsverordening tambe bezig, pero mi ta komprondé ku hende ta pensa ta parlamento tin ku keda kambia tur. Pa e pueblo mes, ke men mas serka, nan e pone asina aki, vooral e partido mi ke men senior di e gobernashon aki a papia di un kurason ku ta bati pa Kòrsou. Ma e pueblo ke sinti na momento dado, anto loke bo ta bisa Ku ta ku tin leinan ku wòrdu pasá si zal wèl Gwendel mi mi ta kere bo tambe pero e e leinan ku ta relevante pa e hende ku ta struggle day in day out ei e leinan ku ta relevante pa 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 e por move mas fásil yega mas lihe na loke nan ke tin ku yega desaroyá su mes mas einan einan mi ta sinti Nos ta manera un papiando di ketu. por ehèmpel subi onderstand subi Korekto. Pero nos a sié Dus no ta manera ku nos a a subi penshun tambe. Dus no ta ku no ta tin e prosesonan ei. Dus tabata tin e prosesonan ei pero nos sa minimum loan ta un otro diskushon pero kuantu aña e tabata pará ku ta awor aki nos a traha riba dje. Anto ku tur aña awor di nobo e evaluashon ketu bai ta sigui andando pa e por pasa. Bo no lubida nos ta den un sistema dual tambe. Dus e E laga nos bisa, e forsa ku un gobièrnu tin den traha lei, ku su wetgeving, juristen, etcetera, un parlamento no tin. Anto serka nos e ta dependé tambe di ken tin e konosementu, ta ken tin e sigur no pa kanalisa i kana un trayekto pa bo presentá un lei bon. Nos tabata tin kasi un reunion ilegal ku si no ta pasobra mas hasi pregunta riba e proseso ku nos a kumpli ku statut, Artíkulo 44. artíkulo 44, awe nos no ta mofon i mofa di mundu. Ke men no nos no por hasi wega ku e tipo ku e tipo di di Diskushonnan i nivel ku nos tin ku hiba den pais, pero un di nan tambe nos tin ku realisá ku na momento ku nos a skohe pa no ta Antillas Hulandes mas, e kosnan aki ta bin. Baña bo ku land, ku eiland tur a brua den otro hende, no a sòru di konstruí, nos no a konstruí nashon. Nos a pensa solamente den hasi bunita pasobra ah no, nos ta bai tin kos bon so, pero nos no a komprondé ku te ora bo tin ku traha mas duru. Anto esei ta e realidatnan ku sigur ami ta spera, anto mi ta spera ku e kontribushonnan, por ehèmpel, ku rapòrt riba konfiansa di hóbennan den polítika, kambio di klima, su desaroyo, tur lokualnan ku a bin ta hasi riba e kuadro aki, lantando un plataforma internashonal, dunando atenshon na nos, tur hende mira tambe. Ke men e diskushon ami ta pens'e mi ta mi tin Ami tin alergi na hende ku ta kibra instituto. Paso tin figuranan ku ta kibra institutonan demokratiko esensial den e pais aki. Mi sa kaba ku nos tin ku pa danger rabe ku ni ami paso mi Ahorita nani, ta por acá. Wendel, mi pregunta ku nos No, Ya. Kamera pa tráfiko, autonan ku ta kore sin seguro, sin Sin, sin. No, verdad. Keuringscar. Ki ta pasa ku bo pa ku e próximo eleccion? Oh, ba kere ba skapa, nos ta evita bo. Ay, no. Ki dia nos evita? No, mi ta, mi ta kere bale la pena un continuacion ba bini fi IPCO tambe, caminda cu uh, tambe bo a bini cu un, um, un proposicion. Eh? No, sí, aha, sigui. Pues, eh, sí, mi, mi, mi tambe ta sinti jammer, su tempo a bai, verdad, eh, bárbaro, cu ora nos, no, nos a kere cu nos por a... Nos no por hale, wak, pasobra nos a invita Sheldry tambe, e, e ta na banda bao awe, e no por. Pasobra nos tabata tin par di pregunta hurídico cu nos kier haciele, nos mi kier wak manera pa cuminda. Pasobra dos diputado nashonal ku ta dos úniko hendenan ku mi kende estudio aki. Eso sí, ate bo ta censurá. Mi no, Ah, bo ta censurá. absolutamente. Mi ta manda un brasa pa mi coleganan. Señor Elvin awor aki ta recuperando na Colombia. Un brasa. E ta sigui bo sigur, no? Mi ke men di, Sigur, des nos mes. Recuperando. Sigur, anto mi ta contento di mira su stem y No su. olvidá ku Elvin, pero ya, e ta e ta haciendo tanto plataforma cerca Angelo. Ku ta su di dos casa Contento kinan ta bayendo ta. basta bon. Nos No, no pero- ke nos kere in touch pa nos wak Sí, mi ta kere ta importante pa nos, sigur, pasobra Manda bo disponibilidad. Ami semper ta disponibel pa basta boso keda tene mi skerp esaki nos tin mester dje. Ke men e pais aki e pais aki tin ku sigui drecha pasobra atrobe mi nomber no ta kere skibi pa semper. Ami ta kere ku bo ta in beton gegoten. Bo por laba tur kos ku a bon menos bo nomber. Ai. Pasobra politica ta mi proposito no mi karera. Ai, Hopi, hopi great. Um, bueno, nos ta gradeci bo masha hopi mes. Uh, awe mindo ku bo ta tei. Lamentabel, lamentabel ku um, nos a keda ku gana. Laat me pone asina aki. Mi ta kere ku oyente na kas tambe lo a keda ku gana eigenlijk pa... Hm? Nos ta wak, nos ta ban wak. Eh, de, de, depende kon e siman kana. So tin ora um, e siman ta shift di tal manera ku E men, ja, nos ta, nos ta bawa ku e ta kana, nos sa en todo kaso ku e disponibilidat t'ei, anto sigur sigur nos lo, nos lo hasi uso di esaki tambe si ta nesesario. Nos ke duna bo espasio pa abo dispidí promé ku mi sera. No, mi ta gradisí boso pa e espasio, mi sa ku e sintonia semper bosan semper ta bon. E, e, e speransa di awe ta dushi sí, pasobra ora bosan ta tende e hóbennan di Feyenoord, e kos ei ta Anto ku hóbennan ke men pa hende keda mira ku ey, semper tin speransa, polítika ta hende, anto laga nos hasi e polítika di e pais aki muchu mas elevá, muchu mas mihó, muchu mas skèrpi, anto si dualismo ta yuda den e kuadro ei nos ta ei pa kumpli. Masha masha danki. Danki na bo Wendel. Oyente na bo tambe nos ta ekspresá nos gratitut obviamente ku bo a skucha nos, ku bo a sintonisá nos, ku bo ta siña tur djasabra tambe. Nos ta masha masha kontentu ku bo ta skohe Nos djasabra meinta pa bo sigui nos tertulia aki, nos nos kombersashonnan, nos diskushonnan. Nos ta desea bo un felis djasabra, sperando ku bo ta keda den sintonia tambe di Bo Solo di Pueblo. Nos ta dispidi awe meinta, traha pa bo ku sumo plaser, Alison Manuel, Etienne Rosario, tras di kontrol nos tabata tin Angelo Virgini, anto bo sirbidor Rochelle Martijn y Senia. Felis djasabra, felis weekend. Chao chao. Bo a kaba di skucha Tribuna Popular. Kòrda sintonisá Tribuna Popular otro siman djasabra aki na bo radio.